tu ga vei keda na 5 na 10 na miniti, da vakarorogo tu ya ki na matasere rogo mai Australia na kabani, eratou lagasere toka kina e vica na 2 hour ni dau lagasere na gauna oya. Gauna tale ga qori se ratou lagasere tu ga Ray Fugawai, George Knight, Tui Nasaqalau, ka vata ga kina vei Joe Cheng, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ni sa na baci rai tu mai qori, sa ravura saka gone turaga Ramasi mai Delaimakotu, na noda qasenivuli ena yakavi vinaka nikua. Malo vakalevu sara nomuni sema tiko mai, Ratu Paula Qereti. Keimami vakavinavinaka ni rawa ni o ni yaco tale mai ena yakavi vinaka nikua meda mai veitalanoa tale. Au kila ni vica na siga, dua sara tu ga na, vakadua ga na dua na macawa eda dau veitalanoa tu. Keimami sa vakabula mada yani vei kemuni, keimami kidavaki kemuni ena bula vinaka kei na marau ena yakavi vinaka nikua ena Radio Bula Duavata, ena noda porokaramu Noda Viti. Vinaka vakalevu sara, vinaka. Sa malo tau, vinaka vakalevu na ciqomi. Sa draki, tau vakalevu valagi e Suva. Qai butobuto tiko vavanua. Dina ni sa siga levu. Ia, au nuitaki na vinaka na draki mai na koro vakaturaga San Francisco. Se Santo Varsiko. Santo Varsiko. Io, e sa na qo keimami sa tekivu tale tiko na vula i katakata. Ia, e dua ga na vanua qo Santo Varsiko, ena gauna qo e katakata, sa vakadre tiko yani vakamalua malolo vei keitou, sa vakanaulu sobu tu ena matanisiga. Ia, e katakata ga na siga, ia, ni sa dau lai kayavi ga mai, keimami sa liwaliwa ga na tu qo ena bay levu qo, se na toba levu qo e San Francisco. Ia, au kila ni dau draki tu ga mai noda vanua, dau tunumaka tu ga, dau oti ga taualagi, nu vakatautau tu, vakabibi ira lalai, era sa marautaka kina tale tiko nodra laki vuli ena gauna i ai. Ia, au kila ni levu sara tiko na veika sa vakayacori tiko mai noda vanua lomani o Viti, sa oti e vica daru a veitalanoa sara tiko kina vakalevu. Oya na nodra yaco yani o ira na lako yani na agreement, e? Eratou na qirimiti. Qirimiti, io. Au a vakaraitaka tiko ni au sa qai bau mai kila tu na vosa ya na qirimiti. E lavetaki ga mai ena vosa vakapalagi ya na agreement. Qirimet. Qirimet. Qirimiti, e? Ia, vakatalega kina na nodaru a veitalanoataka tiko na bose levu vakaturaga. Sa mai vakacavari vakavinaka sara mai na yanuyanu vakaturaga mai Bau, ni oti e 16 na yabaki. Ka vakatalega kina na nodaru veitalanoataka na gone turaga talai sa bale. Ena vuku ni nodra bula cake mai, kei na veika e taucoko me baleti ira. Matata vei keimami na nomuni a qai mai vakasereka toka. Ka dua na ka e lauta sara tu na noqu vakasama nomuni a vakaraitaka ni o keda, na gauna dodonu meda, na gauna da soli kina i Peritania, e levu tale na veimatanitu era dodonu meda soli yani kina. Dua o Varanise, ni vakaraitaka, kevaka o donu o Merika beka, kevaka da sega beka ga ni a sauma na ivakacavacava, ke keda sa wili tu beka i Amerika, ke a via vinaka eso era kaya. Ka vakatalega kina, a dodonu tale ga me datou a sa wili beka ga i Toga matanisiga, ena gauna vakacibi valu wavoki tu kina na qaqa mai Toga o Enele Mafu, ena gauna oya. Io, au vakabauta sa oti taucoko ya, kedaru a mai Hawaii, Hawaii se bera. Oi, oi, o Hawaii. Ia, au sa qai bau kila tale tu ga ni a dua na itikotiko vakaturaga ya mai Hawaii. Dodonu tale ga meda soli kina. E rua na rua ya. Au sa qai bau mai rogoca vakadua toka na kena itukutuku. Oya ma, ni a rawa tale ga ni da soli Hawaii, ka vakatalega kina vei Toga. Au kila ni lelevu sara sa ra qai volavola tiko mai vei au ra marautaka. Levu ra qai rogoca tu vakadua eso na itukutuku lelevu vaqo ena yakavi vinaka nikua. Ia ena yakavi nikua, ena nodatou veitalanoa, au sa na gadrevi kemuni sara ga me vaka ni o kemuni o ni dau vakadeuca na vosa kei na itovo vakaviti, o na tekivuna mai vei kedatou e dua na italanoa se dua na nodatou vosa ena yakavi vinaka nikua. Ko ga na ka o ni nanuma sara tu ga qori mo ni bulagoci keimami tu kina, ka keimami se bera mada ni se rogoca vakadua. Mo ni na talanoa, mo ni na tekivuna kina nodatou veitalanoa ena yakavi vinaka nikua, ni se bera ni qai tarogi kemuni tale tiko yani. Io. A cava sara mada? Ia, au a vakasamataka tiko, au sa tukuna tiko vei Una, na vosa kece na noda Viti ena kila na turaga qo. Au sa vaka sara qo vei Una. Ia, au sa na tarogi koya mada baleta ni sa oti taucoko na veitalanoa taucoko me baleti ira na turaga, na ka taucoko ya. Au nanuma me tou na gole mada na muaira ni noda vanua. Io, ni a sa vakaraitaka mai na veiyala ni vanua lelevu ya mai Navosa, Namosi, ka vakatalega kina Naitasiri. E dau via rogorogo vata tu na nodra vosa. Ia, na vosa vaka-Nadroga, eda dau rogoca mada ga mai Navosa vata kei Nadroga, e dua tale ga na tamani duidui levu e toka ena yasana e rua ya. Au sega mada niu taura rawa o cei e veisotari na nodra vosa. Na yasana o Ba kei na yasana o Navosa, se na yasana o Navosa e tautauvata ga kei Nadroga, se o cei e veivolekati ena vuku ni vakasama ko vakaraitaka tiko yani qo. Me vaka ni veiyala tu ga, me daru lesu na nodaru veitalanoa ni o Namosi vata kei Naitasiri. E so na vanua era veiyala kina ya, e so sa wili mai Naitasiri, nodra vosavosa e vaka tu mai Namosi. E vaka tale ga kina ya mai na muaira ni noda vanua se sega? Io, dina, dina, taro vinaka qori, io. Matai ni ka meda nanuma tiko, ni vosa e sega ni wasei vakayasana. Na yalayala ni yasana e sega ni yalayala ni vosa. Sa so ra kaya tiko, na vosa vaka-Nadroga e vaqo, ia dina e tiko na vosa vaka-Nadroga, ia e sega ni robota na yasana kece o Nadroga. Na yasana na ka rau bulia, na kai valagi, na nona vako. Io. Io, e sega, e tiko na vosa vaka-Nadroga, ia na vosa vaka-Nadroga e yala ga ina vanua ni turaga na Kualevu, i Cuvu, vata kei na so na koro e volekati Cuvu. E bibi e tautauvata kei Cuvu, ia o Sila, o Tore, o yaco i Yadua, ia vata kei Voua, au vakabauta ni tautauvata. E ratou ga, e ratou vosa vaka-Nadroga, da rawa ni kaya tiko vosa vaka-Nadroga lewena. Ni da biuta ga da lako mai Tuba ni Wai, Tuba ni Wai, ya na veikoro tiko na Gusu ni Wai, Gusu ni Rawailevu. E duatani vakalailai na mataqali vosa. Ya tekivu mai Volivoli, i Nasigatoka, Yavulo, i Nayawa, Laselase, vata kei Vunavutu, e tiko tale beka e so sa sega ni cavuta. Io, na vanua kece qori e vanua va Tuba ni Wai, e duatani vakalailai na nodra vosa. Kevaka da toso mai Baravi, yaco ga ina vanua vakaconua, i Korotogo, Malevu, e sa duatani mataqali vosa, era sega ni kaya, me dua na kena vakaraitaki, era sega ni kaya na chula, era kaya jula. Me kena ibalebale, taulako. E vaka-Nadroga, chula, e vakaconua, jula. Ni o lako cake tale mai, ni yaco na vanua va-Korolevu, e duatani nodra ivosavosa, ni o qai yaco sara i na vanua vakavusu, ia vata kei Nasikawa, ia na koro o Namatakula vata kei Komave, duatani sara. E duatani sara vata kei na vosa vaka-Nadroga. E tiko e loma ni yasana o Nadroga. Ia era sega ni tautauvata, duidui vakalevu. Da lako sobu, vaka tale ga kina, no yaco i ka sivi o Cuvu, ni o lako sobu ina Baravi mada ga, Baravi mada ga. E o ni yaco i Malomalo. Malomalo e duatani kena ivosavosa. Sivi o Malomalo sa qai vanua, sa qai na koro duadua o Hanahana. O dau rogo na kena sere, na Jule ni Hanahana. Na Jule qori na ika ni yabaki mai Hanahana, na yacana kilai levu na Tugadra. Tugadra. Tugadra, yacana mai lo na Tugadra, io. Io, na Jule ni Hanahana. E a vakaraitaka ni dua ga na vosa, dua ga na koro qori o Hanahana, e dua ga na kena vosa. Sega ni tautauvata kei Cuvu mai Nadroga, e sega ni tautauvata kei na vanua vaka Nahoni, Nahoni, kena mamali o Navihabahaba, o cei tale vica na koro ratou tiko e bati ni wai qori. O Hanahana e duatani, e? O Hanahana no rogoca so na vosa me vaka na sebera, vaka Cuvu, ibere. Ibere. Vaka ibere, vaka Hanahana, idre. Wow, sa dua sara ga na, koya au vakaraitaka tiko kina. E duatani sara ga ya. Idre. Io, io, idre. Na lasulasu, daidai, vei kedaru. Io. Ia, I Cuvu, Qiriqiri. Qiriqiri. Kua ni qirisiau. Kua ni qirisiau koto. Na Quaca. Ha? Na Quaca. Quaca. Au sa Quaca na qiri, na lasu vahanahana. Na Quaca. Quaca, io, kua ni o Quaca, kua ni Quaca siau. O, vei kemuni na veiwekani, au nanuma de sa vaka na, kei ratou mai Namosi, na Quaca na vatu, e? Oi, na Quaca. A Quaca na lasu, ena tekivu mai Hanahana, qai wili kina na vanua va Nahauni, o na veihabahaba kei na koro veivolekati. Ni o na lako sobu tale, sa qai qiri tale, o ratou mai Momi, Tau, ia, sa kaya tale na qiri. Ni yaco ga i na yasana o Yako, ai otioti ni koro va Nadroga, oti ga qori sa qai vakanani, vosa vakanani, era kaya na balo, na lasu, e. Io. Vata kei na veicabe, vata kei na veilase, e levu na kena vosavosataki mai na yasa tu a Nadi. Ke vakabale ni dua na kena correct-taki, e, sa o ni o Nadroga, e tiko na yasana o Nadroga, era bulia na kai valagi, e loma ni yasana o Nadroga, na vosa, e tiko kina viavia 30 beka na vosa ni vanua. Sa dina, io, o ni tu vakaraitaka qori o Hanahana. Na vei, mai ka na qiri, e? Na qiri ya vaka me na lasu ya, vaka me vo mai na vosa o ratou na veikoro mai Cuvu ya. Eda kila levu na qiri na, au sa qai bau rogoca qo mai na vanua va Nahaoni, kua ni Quaca, kua ni na Quaca. Quaca. E, na vanua ga ya e duidui sara ga na kena veivosavosa, so tale kena bale me, so tale na vosa ni e duidui sara ga mai vei Nadroga kei na vosa, ma vaka mai Sanasana. Nadroga mai Cuvu, e dua tale na kena duidui levu, na vaka na vei keda, vosa vakaviti raraba, kemuni, e? Kemuni, kevaka lelevu na tamata, e? Kemuni. Io, vei kedaru mai Lau, kemunu, mai Kadavu, kemu. Kemu. Io, io, Nadroga mai Cuvu, era kaya kemutou. Kemutou. E tautauvata kei na le vica, na le vica kei na le levu, e coka vata me dua ga na vosa. Kemutou, ia kena ibalebale, ke vakadewataki vakaviti raraba, ia kemutou se kemuni. Ia, ni o yaco ga i Hanahana, sa cavuti tiko na o kemuni me komu. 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 Omu, mi kaya kevaka me mo vosa vei ira na le levu. Kena vosa mu, e vaka e vakayagataki tale ga mai Ba kei Nadi. So na vanua era kaya mu, so na vanua era kaya kemu. Kemu vakadavu. Ia e dua na kena duidui. So tale na vosa e duidui mai Hanahana na, me vaka na, meda lako tiko i wai, na, meda kawa tiko i wai, na kena vosa vahanahana, na goce. Oi, na goce. Na goce. Goce, ia na kawa, se na taubale i wai. Taubale, goce. Io. Ke bale ni o biuta na dua na yatu vosa ya? Io. Au kalawa tiko i wai. Eko, mu la, dua tale na duidui qori, i Nadroga, era kaya o. O lama, o lama vacava. O mala, vosota, o lama vaca. Kena ibalebale, lako mai vacava, va Nadroga. Ia, na veihanahana, o ia, mu lama, mu lama vaca. Na o, me baleti iko, vahanahana, mu. Mu lama vaca, au le. Io, rawa ni tiko kina au le, vata ga vei iko. Io, na mu lama, iko na qai tukuna tiko na kena isau, o yau qu goce ma. O yau qu goce mai, kena ibalebale au kawa mai. Au qu goce ma. Au sa na saga mo na katona mada na vosa ya, mo na sotava so na gone yana. O ni gole mai vacava. Au sa na sauma yani. O ma goce ma. Qu, qu. Qu, qu mu goce ma. Qu goce ma, io. E, qasenivuli, vereverea sara ga vakalevu na nodratou vosa na wekaqu qori mai Nadroga kei Navosa, e. Io, e vereverea ga, baleta ni cava, e vou vei keda, eda sega ni dau rogoca vakalevu, e. Mu goce ma, qu goce ma. Io, donu, io. Na ma e tautauvata kei Nabukelevu. Nabukelevu tale ga ra kaya lako ma. Sega ni lako mai. Ia na goce e vakayagataki ga i Hanahana vata kei Nahoni. Sa dina. E, io, ni mai Navosa, ni vakaraitaka tiko qori, 30 na vosa duidui, Mai ina Yasano, Yasano Nadroga Navosa, io, viavia 30. Viavia 30. Ke babale koya viavia duatani taudua, oya mai Hanahana. Mai vei Nadroga kei Navosa, o Hanahana vaka me dua tu ga na nodratou mataqali vosa, ko sa da rogoca na yakavi nikua. Io, e dina, e duatani sara. Navosa tale ga e duatani. E sega ni dua ga na vosa mai Navosa, e tiko na vosa kilai levu, vaka na mai Korolevu, mai Navosa. Me vaka na mataka, e, na mataka, iko na kila beka va Nadroga i Quata, e. I Quata. Quata, io. I Quata ni mataka, hi Quata, se, e, na mataka lai, mataka nikua, hi Quata. Io. Mai Navosa, na kena vosa vei ira, e mavola. E mavola. E mavola, oi. Ia mada ga sa bau dua sara ga na veisivi tale mada ga, e. O na. Ia, e sega tale dua na vanua. E, o ira ga mai Navosa, era vakayagataka na vosa qori, mai Korolevu, mai Navosa, era kaya, e mavola. E mavola, ke mabale, e mavola nikua, se cava? Se cava mai. Sega, mavola, kena mabale ga ni mataka. Kevaka e mataka lailai nikua, au vakabauta ni ra kaya si mavola. Si mavola. Si mavola, ia vaka me kena va Nadroga na hi Quata. Hi Quata. Io. Se so na vanua mai ka Nadi, se ni o Nadi, mai Ba, era kaya si roroa. Roroa. Ia na mataka lailai nikua si roroa. Ia mai Ba. Kei na so tale na vanua voli kei Ba, vaka mai Magodro, io. Na Vatusila, au vakabauta ni ra kaya tale ga si roroa. Si roroa. E dua e taro tiko mai qo. E vola mai qo, dua na vosa vacuvu, rawa ni o vakamacalataka mada. Io. Vawa jina, jiwa jinia na no. Vawa jinia na no. E wasewase tu na vosa qori. Se dua vata ga na vosa, dua taucoko na vosa. Okay. E biu tiko mai vaqo, vacava na vawajinia na no. Wajinia na no. Sega, au sega ni taura rawa. Tukuni vaqo na vosa vacuvu oya. Vawajiwajinia na no. Oh, vawajiwajinia na no. Sega, au na kerekere kei na turaga se marama qo me tukuna mada mai, baleta au sega ni kila. Vaka mo vagaluya na tiko. Oi, okay, io, io. E tiko na vosa na, oi, tautawa ji, se naunau ji, io, na kena babale na galu, ia, me tukuni vosa, e? Au vakabauta ni vu. Ia levu sara ga na vosa mai Nadroga e duidui kei na noda vosa, e, da sega ni vakasamataka me vaka na taro, e. Nikua, e levu mai Nadroga era kaya tiko na tarogia. Ia e sega ni vosa ni mai Nadroga. Era vosa vou, e. Era kau ga mai na vosa vakaSuva, se vosa vakaViti raraba na tarogia. Na kena vosa dina na vecucu. Na cava? Vecucu. Vecucu. Sa dina, au sa dau rogoca tiko vakalailai na vosa qori. Na tarogia e sega ni mai vosa vakaNadroga. E sega ni vosa vakaNadroga, e sega. Vaka tale ga mai Ba kei Nadi, era cavuta tiko ga na tarogia, ia na kena vosa dina mai Ba kei Nadi na cacania. Cacania. Qi cacani koro, ia vakaBa, au tarogi iko mada, qi cacani koro. Qi cacani koro. Qi, io, qi. Ia vakaNadroga, qi vecugi kore. Vecugi iko, vecugia. Io. Ia qi, kevaka au kaya, au tarogi iko, au na kaya, qi vecugi iko re, re na mada, e? Sa dina. Io, na ka ga e lase kina na re, ena vosa vakaNadroga, na re, na mada, ia kevaka e veitaravi kei na ma, se na wa, ena veisau me ra. E babale, io, me vaka, cakava mada, o kena, tara re. Tara re. Tara re, io. Io, kevaka o kaya, lako mada mai, e sega ni o kaya, la re ma, iko na kaya, la ra ma. La ra ma. Io, e veisau na re me ra ni bera na ma, vata kei na lako mada yani, sa na la ra wa. La ra wa. La ra ma, la ra wa. Io. Donu. Au vakavinavinakataka tiko na noda gauna vata kei qasenivuli Volo Qereti, au vakaraitaka tiko. Eda sa veitalanoataka oti na kena viavia tautauvata eso na vosa mai Namosi, Keda sa nona itasiri. Me vaka ni ra veiyala vanua tu ga mai Viti Levu. Au a vakataroga kina na taro, Nadro ga kei na Vosa. Eda sa rogoca mada ga qo ni 30 vakacaca mada ga na vosa. Ai, na vosa kena ibalebale. O ira na wekada mai na Vosa, na kena veikoro. E rawa ni e so mada ga na duidui mada ga e tiko mada ga e loma i na vosa mada ga vakataki ira. Io, io, tiko sara ga, io. Na vanua na Vosa, eda nanuma tiko ni wili kina na vanua, o Nasikawa, o Keyasi, Saunivalu, o Conua. O Saunivanua, tukuna tale mada? O Conua. Conua, e wili tiko na yasana, io, baleta i liu, baleta nikua sa Nadro ga na Vosa, e. Ia, dina, ia, vanua qori e wili tiko i liu, na gauna ga dua e kani kina na yasana o na Vosa, wili kina o Conua, wili kina o Korolevu, wili kina o Bemana, vanua kece qori era duidui na duidui vakalevu na nodra vosa, sega ni dua ga na vosa. Ia na ka, dua tale na ka e lasa kina, e tiko mada ga e rua au vakasamataka tiko qo, na vanua, sega ni rua, tolu. Na vanua vosa vakaNadroga, ena wasewase levu o Nadroga, ia, era sega ni tiko ni yasana o Nadroga. Ia, e vakaraitaka vei keda na veicalati ni yalayala ni yasana kei na yalayala ni vosa. Kena imatai, o Navutulevu. O Serua. Navutulevu. Io, na ya qori na iotioti ni koro ina yasana o Serua. Ia, e loma ni na koro Navutulevu, Navutulevu e wase rua. Dua era kaya Duiata, Duira. Na Duiata, na du, na mua. Na Duiata, mua ni cake. Duira, na mua i ra, se mua ni ra. Ia, dua na kena iwase, au vakabauta ni Duiata, era vosa vakaNadroga. Baleta era lako sara ga mai Korolevu. Na Culaga se o cei, dua na vosa vaqori au sa guilecava tiko. Io, era vosa sara ga vakaNadroga, era tiko ena koro Navutulevu i Serua. Ia, e kena vakaraitaki. Dua tale mai Nadi, dua na koro Vatutu. Vatutu, mai Nadi, io. Io, voleka ga ina tauni o Nadi, sega ni yawa. Vatutu. Ia, qori e vosa vakaNadroga, sega ni vosa vakaNadi. Oi. Na koro Vatutu. Io, na koro Vatutu, io, sega ni vosa vakaNadi, vosa vakaNadroga, ia sega ni tautauvata kei Nadroga, e tiko na kena duidui lalai. Me vaka na lasu, na qiri, na qaqa, o ira mai Vatutu, era kaya na loi. Sa dua tani sara kena vakadewa ya. Dua tani sara ga, e Viti taucoko, dua ga na koro e tukuna tiko na loi ya o Vatutu. E qai tiko tale ga na koro ena, ko sa yacana tiko nikua na tikina o Rukuruku, wili tiko na yasana o Ba. Ia na koro Vunamoli, o Vunamoli se Namoli, vata kei vica ka Uto, vica tale na koro era tiko i loma ni vanua qori, era wili tiko na yasana o Ba, nodra vosa, e vosa vakaNadroga. Na vosa na loi kemuni tukuna mai Vatutu, ena ke cava kena ibalebale? Io. Lasu. Lasu. Kua ni loi. Lasu. Kua ni loi. Sa dina. Vei keda na veiwekani, au vakavinavinaka tiko na noda dau veitalanoa na veimacawa. Eda rawa ni na lai kautaka tu dua na wekada, au mada ga na tukuna, ei, kua ni tovolea mo loitaki au tiko. Rawa, ia. Ko na vamai qo. Ei, na cava o kaya tiko? Ia. Io, da vakavinavinaka na noda vanua mada ga o Viti, au kaya ni o kemuni o ni sa vulica vakavinaka sara na veimataqali vosa ena noda Viti, e. Io. Na cava, e dua e vola mai qo na rekwa. Io, na rekwa ena lasu tale ga. Ena so na vanua mai na yasayasa i ra, e. E so na vanua mai Yasawa, era kaya na rekwa. E so tale ga na vanua i Ba, era kaya na rekwa. Au sega ni kila e dua na vanua i Nadroga, na yasana o Nadroga e cavuta tiko na rekwa. Au sega ni vakabauta. Vakalevu ga Yasawa vata kei Ba. Baleta ko taro tiko mai qo e turaga sara ga ni Yasawa, ke bale na lasu vaka Yasawa ya, e? Na rekwa. Rekwa, loi, qiri. Io. Qiri, na vicabe. Vicabe i vei ya? Vicabe i Sabeto. Vata kei Vuda. Kua ni vicabe tiko, a? Oi. Io. Vata kei na, e sega na tiko, na vicabe koto. Oi. Vata kei Vuda. Vuda, vicabe vata kei na vilase. Veilase. Na vosa ga da kila levu kina na lasu. Io. Na lasu, io, na qiri. Io, na qiri, veicabe, veilase, na balo mai Nadi. Balo. Balo. So tale na vanua era kaya na, levu na vanua era kaya na cori. Cori. Io. O Kadavu mada ga na kena vosa makawa na cori, sa sega ni vakayagataki nikua, sa vakayagataki vakalevu mai Kadavu na lasu. Eda dikeva na kena ivola makawa, na vosa makawa mai Kadavu na cori. E so tale na vanua mai Kadavu ra kaya vei au, e vakayagataki na cori ni ra tiko na noda weka. Ni tiko na itovo ni vosa mai Kadavu, ni ra tiko na noda weka, se mo vakadewataki ni vakaviti raraba, ni ra tiko na ganeda, e tiko na vosa e tabu ni da cavuta. Eda na vukica, vaka na mino ena vukici me yali, se lako wali. Se na baci e tabu ni cavuti, iko na kaya na vero. Se era baci, ya na ke tiko nomu weka, iko na kaya se era vero. E ka ca, e? Io, e vaka tale ga kina na lasu, kevaka tiko noda weka, e so na vanua mai Kadavu, era veisautaki kina na lasu me cori. Io, cori tale ga e vosa vavatulele, tautauvata ga kei na lasu, na qiri, e vatulele, cori, na kena dewa, coritia. E vosa tale ga vawaya, waya mai ka na Yasawa, e? Na yanuyanu vakaturaga o Waya vata kei Viwa, era kaya ruarua na cori. Sega ni rekwa, sega ni balo, na cori. Ia so tale na vanua mai Ba, era kaya na cori se curi. Curi. Ia, curi, io, so na vanua mai Ba, volekati Ba, mai vakataki Votua beka, vabekabeka tiko i keri. Vaka Votua, de qai lako i loma ni vanua, vakayagataki tale ga na cori. Cori se curi. Dau tukuni ruarua. Ni da lako i ka da toso sara ni yasana o Ra. Sa qai dua tale kena vosa vou, na taiseni. Taiseni. Taiseni, tekivu mai na koro o Rabulu. Vata kei na koro o Drauniivi, Togovere, kei na koro, na koro vaka Vatukaloko i loma ni vanua, me vakataki Nasayani kei Nananu. Na kena vosa i vei ira na lasu, na taiseni. Kune o taiseni. Kena ibalebale. Io, na nomuni vakadikeva na vosa, e? Io. E bau dua na vosa. Vaka qo, da rogoca ga qo na lasu. Na veivanua kece i Viti e tu na yacana, e? E bau dua na vosa vakaviti, koya e da duavata sara ga kina. Io. Vaka me na cavuta o ratou mai Ba, Oi. Io, io, e levu, e levu. E levu, levu na vosa e tautauvata e Viti taucoko. Levu sara. E dua na yaca ni ika na vai. A? Sega, na vai. Ia. Na ika na vai. Ia, na ika. Sega na yacana. Kena ikarua, na wai. Na wai eda gunuva. E Viti taucoko na wai, sega tale dua na yacana. Na ivi. Na kau na ivi, Viti taucoko, ivi kece. Levu tale na vosa vaqori, e tautauvata e Viti taucoko. Na o yau, me tukuna o yau, e Viti taucoko, o yau, sega ni dua na kena duidui. Ia na iko, ia, tiko na kena duidui. Ko rau duidui kina, o yau vata kina o iko. O yau, tautauvata e Viti taucoko. O iko, so na vanua, o koko. O koko. So na vanua, o koko, so na vanua, o keko. Keko. Keko mai Nadrau. Vata kei na koiko. Na koiko beka mai i dua vei rau na vosa vakanalea, se na vosa vakatubai. Mai na uluniwai, mai Navua, wai o Tunuve. Ia na ka koiko. Dua sa tukuna mai qo, dua na wekaqu mai Rakiraki. Ai asini. Ai seni. Ai seni, qori, baleta ni sa sivi ga na koro o Drauniivi vata kei Togovere, sa qai tekivu kina me gatotaki na ta. Na tai seni. Da rau veitalanoa baleta na gato ena macawa sa oti beka. Na kena cavuti na ta me a. E tekivu ni sivi, ni sa da yacova na koro vakanavatu, na koro vakanavatu o Viawa, vata kei na iVuvuni, tiko tale beka e dua se rua. Ni sa tekivu ga mai na koro vakanavatu, sa gatotaki na ta. Kena ibalebale, era sega ni cavuta na tai seni, era kaya na ai seni. Ai seni ya na lasu. Io, Aiseni Nalasu. E ka e lasa kina, ka e lasa kina, vei keta mai Lau, a Taiseni a manumanu. Io, Taiseni a manumanu, vuka. Ko sara qori ka e. Io, na malevu. Na, io. Io, sa ratou levu kece na wekada mai na yasana vakauraga o Ra, vakabibi mai Rakiraki na Aiseni. Na kena Aiseni, io. Taiseni. Ia, kena ibalebale taucoko tiko ga na lasu. Na lasu, io. Ni da qai dewa i Vanua Levu sa qai Seni. Seni. Io. Sega kina na tai. Seni ga. O Seni. Io. Io, ratou tukuna tale tiko ga, Seseni. Io, a ma Seseni, a na lasulasu. O, io, sa qai taura rawa sara qo. Kena ibalebale, na veiwekani ni vosa ya mai Rakiraki na Taiseni, Aiseni, ni ya sa yaco ga ni Vanua Levu, a Seni. Io. Sa Seni ga, io. Seni o Vanua Levu taucoko, na vakabauta ni o Bua taucoko, io, vata kei na dua na iwasewase ni vosa e dau vakatokai vakadaunivosa me Vanua Levu i Loma. Ia, wili kina o Macuata, Seaqaqa, Wailevu i Cakaudrove, ia, vanua kece qori, ia, vanua vaka Vanua Levu i Loma. Io, na kena vosa na Seni. Ni sa sivi ga qori sa qai duatani. Kevaka au lako cake na sivi ga o Savusavu, Savusavu e Seni ga, sega, o sa ta, Savusavu, Savusavu vata kei Muanivatu, Raka. Ca? Raka. Raka. Io, a ma rakaraka o iko. Qori o Muanivatu vata kei Savusavu. E, o ni sa sivi qori me qo lako cake, me vakalako cake Naweni, Nagigi, Nagigi e sega ni macala na kena vosa. Ia Naweni lako cake sa Dai. Sa vakalau tale ya, lau tale ya. Lau vata kei Taveuni. Taveuni taucoko tale ga Dai. Dai. A tamata daidai, io. A tamata daidai. Kena ga mai Lau ni da tukuna kena dewa vakalau, kua ni dai ni au. Kua ni dai ni au, io. Io, mai Taveuni vata kei Cakaudrove, ua ni o dai ciau. Ua ni o dai ciau. Io. Okay, ia sa biu ga yani, biu ga me tekivu mai Labasa, me lako cake sa sega na Seni, e sega na Dai, ni a sa va Labasa na kena vosa na Ri. Kua ni ri. Io, ua ni ri. Na ama ri ri, io. A va Labasa. A da vakalukalu sara so na veitalanoa tu na ka vinaka nikua. A da kalougata ni tiko qasenivuli. E so e dua e vola mai qo. Vakacava na lalawaru, mai vei ya, lalawaru. Lalawaru, au kere ga vakadua, lalawaru, io. Mai vei, mai tukuna mai o koya, mai vei. Qo volavola tu mai qo, Lusi Nawaite. Au kila dua tale beka na vakadewa ni lasu ya, na vosa na lasu na lalawaru. Io, e rawa ni, e dua e rawa ni so na vosa au se bera ni kila, na vosa ni lasu, so na vanua, rawa, io, kena ikarua, e so era dau vaka, e so na vosa e veivolekati na kena ibalebale, vaka na lawaki, e? Na lawaki kei na lasu, rau veivolekati balebale. Kua ni o lawaki, kua ni o lasu, e? E sa vola mai qo Lusi, ya na vakadewa ni lasu, na lalawaru ya mai Naroko, Saivou, mai Ra. Oi, io, vinaka vakalevu na tukutuku, au se bera ni rogoca. Baleta o ira kece mai Saivou, au sa tarogi ira, era kaya ni na kena vosa ga vei ira na lasu. Io, na qai vaqaqa, io, rawa ni dina qori. Io, kevaka da qai lesu tale i Vanua Levu, sivi ga na o Labasa, na vanua era kaya na Ri, sa qai tekivu kina na Daci. Kua ni Daci au tio. E, na Daci, io. Tamata Daci. Ia, lako cake, io. Vata kei na cava tale, na Lawai, so na vanua mai Vanua Levu i cake, era kaya sara ga na Lawai me kena baba na Dai. Na lasu, e? Oti ya, sa qai yaco i Udu, mai Udu sa qai tekivu kina na Dai. Udu Point. Tamata Dai. Udu, io, na kena veikoro mai Udu, na nomu tiko, Udu e rau tiko na yasana, e? Na Udu na uca ni vanua, mai Vanua Levu i cake. E so e wili tiko na yasana o Macuata, so e wili tiko na yasana o Cakaudrove, e sega sara ni duidui kina na kena vosa. O ira na vaka mai Vuniodi, Vuniodi era vosa va-Udu, i Yasawa, Gasauva, era vosa va-Udu, e kauta vata ga, e dina ni rau duidui yasana. Yaco sara i Tawae. E tautauvata ra cava vakayagataka tale ga na Dai. Ia ni o siro sara mai i Saqani, sa qai Daci tale. Sa dina. A turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na nodatou veitalanoataka oti ga na vosa oqo na lasu, na nodatou a tekivuna mai. Sa vovoleka ni mai oti tale oqo na gauna. Na nodatou veitalanoataka tiko ga na vosa e va ga na matanivola ya. Na la, a, sa, u. Na kena veimataqali vosa, mada ke o ka, na tou a tekivuna ga mai Nadroga, na qiri, na qiri, na qaca. Na qaca, na raka, ke bale na rekwa, na raka, sa via tautauvata ga, e sa o Vanua Levu, e. Ke bale da qai raica na veipasitaki mai ni vosa vakaviti, e qasenivuli. E veisemati sara tu ga na, e so na veisau lalai ga, ena so na vaka na vosa ya, e. Ni, ke bale, kevaka e so na vosa e rogorogo vata ena noda Viti, ke bale, rairai ko na rekwa ya mai Yasawa. O kila ni ra lako beka ni so na wekada Yasawa me ra lai tawa vanua beka i Vanua Levu, sa lai raka. Se ratou mai Vanua Levu ratou gole mai Yasawa. E rawa ni va beka ya se vaka na qo. Vaka qo, e. Mai na Taiseni mai na yasana vakaturaga o Ra. Ni yaco yani qori loma i Vanua Levu. Sa seni. Ke bale. E so, e rawa ni donu na vakasama ni veisemati na vosa era veiwekani, e lako beka ni ratou mai Ra, ratou lako yani Vanua Levu, se ratou mai Vanua Levu, ratou gole mai Viti Levu. Kemuni bau vakadikeva na kena gaunisala vaka, ni rogorogo vata tu e so na vosa. Ka sara ga au dau vakadikeva qori, io. Na veiwekani ni vosa. Ia na ka meda nanuma tiko, e dua ni ra, na gauna ni veitokiyaki, e? Ni se bera na gauna ni vakarewa kuila, levu noda veitokiyaki. Ke dua na kena ivakaraitaki, na vanua o na koro o Navatu, mai Kubulau, mai Bua. Ia. Era vu mai Verata. Era qai lai tiko i Navatu qori, ena, da sega ni kila na yabaki cava, ia via 200 se 300 na yabaki sa oti. Io. Na gauna au tiko kina o yau, au a gade i Navatu, au lai vakadidike vosa kina ena 1970 vakacaca. Au qai rogoca ni so vei ira na kena qase, era sa vosataka tiko na vosa dina vaka Navatu. Me vaka na katuba, na darava. Darava. Io, na lasu, na lasu ga, ia na vosa dina vaka Navatu. Ia nikua, na ka au rogoca, au dina au se bera ni butuka tale, na ka au rogoca, sa sega sara ga na vosa vaka Navatu. Era sa vosa kece vakaKubulau. Baleta e dua, era vuli vata mai, vuli kece mai Kubulau na kena gone, era rogoca na kena vosa, ia kena ikarua, era lewe lailai ga na kai Navatu, ni ka vakatautauvata ni kei ira na kai Kubulau. Sa ra veisautaka qo na warai, nodra vosa, sa ra veisautaka me maka. Na kemunu, nodra vosa, sa ra veisautaka me miau, se ke miau. Na darava, na katuba, sa ra veisautaka me akari. Takari. Sa veisautaka. Ia na ka, kena baba na tamata e dina e dau veitosoyaki. Ia levu na gauna ni dau toki, ena muria ga na vosa ni vanua sa lai toki kina, sa lai tiko kina. Ena sega ni taura tiko na vosa makawa. Dau vakalevu mai vaya, io. Ia, ka, turaga tau, e tiko mataqu, au sa qai kauta cake mai na mape ni vosa, na lasu na veivanua. Au na tukuna tale vakamatailalai. Mai. Na, okay, na Rekwa, e dina mai Yasawa vata kei na Viti, mai Waya, na Cori, vata kei, dua tale kena vosa mai Waya, na Vikui, Vikui. Vikui. Vikui, mai Waya tale ga. Ia. Tavale Tuiqali. Na cava tale? Sega, au sa vakaraitaka tiko vei tavale qo mai Australia, dua tale ka na Vikui. Io. Kua ni veikui. Vikui, ia. Mai Vuda au kila sa tukuna oti na Vilase vata kei na Vicabe. I Sabeto, o i Sabeto e Balo tiko ga. Sabeto vata kei Nadi i Balo. Lako mai, ia ko i Nadroga, awa, o i na Balo tiko ga, io. Okay, lako mai Nadroga, na vanua au sa tukuna oti o Mau, o Tau, o cei soti, o ra sa Qiri, Qirisia. Io, na Qaca, au sa tukuna oti mai Hanahana vata kei Nahoni. Okay, yaco mai. Ia, Vatulele, na Cori, donu, Kadavu. Kena vosa dina na Cori. Sa vakayagataki vakalevu nikua na lasu, e? Io. Yanuca mai Beqa, Cori. Io, Beqa, lasu. Diuba, lasu, Namosi, lasu. Yaco ga i ka Nalea, sa vata kei Navosa, sa Qiri, i Nadrau, Gasa. Nadrau na Gasa. Na lasu. Gasa. Io. Ia mai Nadrau. Vata kei na Curi, au sa tukuna oti so na vanua me vakataki Qwalialatina. Vata kei na Vilase tale ga so ra ka tiko mai cake qori mai Navala, e. Na Tikai? Na, sega, na Tikai na sega. Oi. I sega kena baba na lasu, io. O, okay. I sa na qai, io, Taiseni, au sa tukuna oti, lasu na vo ni vanua i Viti Levu ra kaya na lasu, mai, oi, okay, mai Lovoni mai Ovalau na Seni. Tautauvata kei Vanua Levu. Vanua Levu. Qori. Io. Mai Lovoni mai Ovalau. Lau taucoko na Dai, io, Taveuni, na Dai tale ga e duidui na kena dewa, e Dai, e sega ni Daina, e Daica. Okay, dua ga na vanua e duidui vakalevu mai na yasayasa vakavatulawa, o Drekeniwai mai Navatu, na kena vosa makawa na Bua. Bua. Bua, io. Ko ni ko Bua. Ko ni Bua, o Ua, era gatotaka na ka, io. Okay, mai Udu, au sa tukuna oti na Dai vata kei na Daci. Daci. E vakayagataki ruarua, io. Labasa, sa tukuna oti na Ri, mai, o, dua ga, au sa guilecava, au sa qai raica tiko na kena mape, na Tema. Dua tale na vosa na Tema. Io, Namuka kei Nadogo, mai na yasana o Macuata, o Labasa i cake. Io. Na Tema, ia, e tiko tale ga na, o Nadogo, e cavuti na ta me ca ni bera na e, kena ibalebale era sega ni Tema, era kaya Jema. Jema. Tema ga na yaca ni yalewa tiko qo? E rawa ni yaca ni yalewa, ia qori tauri mai na iVola Tabu beka, o Tema, Temalesi se. Io, Tema. Kena ibalebale o Tema. Io. Va Nadogo, va Namuka. Nadogo, Namuka. Tema, lasu. Io. Tema se Jema. Jema. Io. Baleta ni tiko na lawa ni vosa vaka Nadogo, e vukica na ta me ca ni bera na e. Ra kaya tale ga na mate, na kena vosa mai Nadogo, na mace. Au sa qai bau rogoca ya na, au dau nanuma ga na Tema, ni dau cavuti ya na yaca ni yalewa, e. Se dau, ke se dau vaka me vosavosa tu ga vavarada, e. E sa Tema o kaya. E vaka sa mate o kaya, kila vaka me veisautaki ga, e. E vaka me vosavosa, e vaka me vosavosa tu ga me yasayasa, e. A Tema, a Tema. Io, e qo sa qai rogoca qo. Na dua na Tema e veiwekani kei na vosa qo, na kena ibalebale me na lasu, na veitemaki. Na veitemaki, vaka mo lasutaka e dua, mo rawai koya me cakava e dua na ka, ena maleka vua, ia e cala. Me vaka eda, au kila tiko na iVola Tabu, ni o cei, o Ivi, e temaki Atama, me kania na vua ni kau vakatabui, e? Ia. Ia na veitemaki. Ia, veitemaki. Ia, sa macala ga ni veivolekati na kena ibalebale kei na lasu. Kena ibalebale veilasutaki. Veitemaki, e lavetaki ga mai na Tema ya, ko mai vakayagataki tiko ga mai Nadogo na lasu. Sa dina, au sa qai taura rawa, via matata vale na kena vakamacala ya. Na veitemaki. Sa qai dua tale kena vosa vou tau, au tinia ga na ivakamacala ni vosa ni lasu, na kena vosa i Suva, na con. Ia. Con man. Ia, con man, e? Ia, sa tiko tale ga na nodatou ilavelave ni vola vosa vakaviti. Au vakabauta ni sa tiko kina, io. Baleta e vosa vou, ia sa vakayagataki vakalevu. Sa vakabibi na veivanua ni cakacaka. Kua ni o con tiko. E tamata con qori. Ia, tamata con man, e? Isa, sa, okay. Se bera ga ni cava na nodaru veitalanoa ena yakavi vinaka nikua. Vakadua tale mada. Au kaya na vosa mada ga na lasu qo kei na veimataqali vosa tale eso e duidui ena veivanua ena noda Viti. O ni vakaraitaka, e so na vosa e tautauvata, ena sega tale ni dua na kena veisau ena noda Viti, a vaka na ika na vai. Io. Qo rogoca, rogoca na vai, cava tale? Na kau na ivi. Na kau na ivi. Io. Vata kei na, e levu tale, levu tale na vosa, me vaka na, awa, na Varau kaya tiko na, e levu sara ga na yaca ni manumanu kei na ika, na veika bula, e? Me vaka na, dou kaya tiko qori na kau na vesi, na kau na dakua. Sega tale ni dua na yaca na dakua ga, na kau na damanu, sega tale ni dua na yaca na damanu ena veivanua kece. Manumanu vata kei na ika, na ika na, au varau kaya tiko na duna, e qori e cala, tuna ena so na vanua, so na vanua duna. Io, mai Kadavu na tuna, io. Io, e tiko tale eso, au na rawa ni soqona qai mai tukutuku na macawa mai qo. Ia na macawa mai qo me daru na veitalanoataka mada yani. Me daru na vakararamataki kina, baleta au sa dau nanuma o yau. Na vosa kece vaViti, noda veiyasana e duidui. Au sa qai rogoca qo, au nanuma de ika na vai, so tale na vanua rawa ni yacana na fai, se tai, me vaya vaya, e? Sega. Dua tale au qai vakasamataka, na dra. Oi, na dra. Na dra, e Viti taucoko na dra, sega tale dua na yacana. So sa dua, o blood. Qori kemudou. Okay. Na dra e Viti taucoko, sega tale ni qai veisautaki ena dua na vosa vakaViti, e? Ke bale na vai, na dra. Kevaka e so tale qai vakamatatataki keimami mai kina ena macawa mai qo. Meda, e levu tu, levu tu. E levu tu, e? E so e tautauvata ga qai duidui ga kena icavucavuti, e me vaka na siga. Higa. Siga. Tautauvata, io, era mai Nadroga, higa. Kena icavucavuti ga duidui. Kena icavucavuti ga duidui, e. Dua tale ni higa ga na, dua tale na vosavosa. E levu, e? E koya e tautauvata. E veisau ga na kena ivosavosataki. Au vakabauta da qai tara tale ni ya na dua tale na noda veitalanoa ena macawa qo. Keimami sa matalau na noda veitalanoa ena yakavi vinaka nikua. Au vakabauta na vakavure vakasama tiko, sa vakavinavinaka tale tiko ga mai so na wekada ena yakavi vinaka nikua, so tale ga na wekamuni beka qo sa ra veisamei tiko yani vei kemuni ena noda wase ni gauna qo. Sa vakavinavinaka na Radio Bula Duavata kei keitou na lewe ni matavuvale ni keimami bau mai vakararamataki tu ena so na vosa ni noda Viti. Eda na qai mai sema tale ena macawa ka tu mai, qasenivuli, se vaivei? Sa donu, sa vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu qasenivuli. Vinaka vakalevu sara qasenivuli Paul Qereti. Da vakavinavinaka ni ra solia tiko mai nodra gauna ena yakavi vinaka nikua. Rawa ni da mai rogoca tale kina nodatou porokaramu vakamacawa oya na Noda Viti ena Radio Bula Duavata, sa vo vei keda e 4 na miniti me 6 na kaloko.